Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavcaha ve besse minhuma ricalen kethiren ve nisaa. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedida yuslih lekum a'malakum ve yagfir lekum zunubakum ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faza fawzan azima. Eyyühen nas, Allahu tebareke ve teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vesari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha's semavatu vel ard uiddet lil muttaqin. Sadakallahu rabbunel a'la. Sayğılı cemaat-i muslimin, ürmetli aziz dindaşlarım. Yüce Rabbimiz er şeyni yarattı. Biz insanlarnı, etrafımızda olğan er şeyni yarattı ve aqiqiy yaratıcı olğan, yaratqan sadece Yüce Rabbimiz Allahu Tealâdır. Amma Allahu Tealânıñ yaratqanları bir-birinden, elbette, farq ete ve biz bunı özümiz köremiz. Bunıñ aqqında bizge Allahu Tealâ özü Quran-ı Kerimde buyura. Ayetlerde ve hadislerde bunıñ aqqında buyurıla. Meselâ, biz bilemiz ki, Allahu Tealâ insannı bütün yaratqanlarnıñ eñ izzetlisi, eñ şerefli bir varlıq olaraq yarattı. Bunen beraber, biz bilemiz Peyğamberimizniñ hadislerinden, ayetlerden, bütün mekânlar içinde, yerler, topraqlar içinde eñ degerli olğanı, meselâ, Mekkedir. Daa soñra Medine şeeri ve etrafı, daa soñra Qudus, İyerusalim, şeeri ve etrafı bizim üç degerli muqaddes yerimiz. Vaqıtlardan da Allahu Teala bizge böyle daa ziyade savaplı işler qazanmaq içün, yapmaq içün ve savap qazanmaq içün Allahu Teala bizlerge bazı bir vaqıtlarnı başqalarğa baqqanda daa da degerli, qıymetli, şerefli etti. Ve bu bereket Allahnıñ merhametinden, Allahnıñ bizni acımasından kele. Ve biz, meselâ, bilemiz ki, yaqında böyle mubarek vaqıtlardan biri, halqımız arasında üç aylar dep bilingen bir mevsim başlay. Üç aylar degenimiz anda Recep ayı, Şaban ayı ve, elbette, Ramazan ayı kirmekte. Ve bu aylar bizler içün degerlidir, qıymetlidir. Bu aylarda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bildirgeni ya da Quran-ı Kerimde bildirilgen ayrı bir qıymeti bar bularnıñ. Meselâ, Recep ayı haram aylardan biridir ve Quran-ı Kerimde añıla, Peyğamberimizniñ hadislerinde añıla, ürmet etilgen bir aydır, dep buyurıla. Ya da Şaban ayı aqqında Peyğamberimizniñ çoq hadisleri bar, bu ayda oraza tutmaq meselesinde. Ramazan ayı ise on bir aynıñ sultanı, dep buyurılğanı kibi, aytılğanı kibi ve oña köre de biz buña eñ çoq deger beremiz, eñ çoq qıymet beremiz. Ve şu mevsim, şu üç aylar bizim maneviyatımıznıñ ösmesi, hayırlı işler becermek ve daa da çoq savap qazanmaq içün yaqında başlay. Yanvarnıñ on ekisinde, bu aylarnıñ birincisi Recep ayı başlay, kelecek cuma kününde. Ahmed bin Hanbelde onıñ hadisler kitabında, Musned kitabında bildirilgeni kibi, kibi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı kirgende böyle duanı ete ve böyle dua etmekni musulmanlarğa tevsiye ete edi. Allahumma barik lena fi Racabin ve Şa'ban ve balliğna Ramadan. Allahım, Bizlerge Recep ve Şaban aylarını mubarek et, bereketli et ve bizni aman-esenlik içinde Ramazan ayına qavuştır, Degen duanı ete edi ve bu duanı bizlerge de yapmaq sünnettir ve savaptır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duasınen bile bu üç aynı başqa aylardan ayırğan ve demek ki, bu aylarda Ramazan ayına azırlıq maiyetinde em de Recep ve Şaban aylarında daa ziyade ibadet etmek, daa ziyade diniy meselenen oğraşmaq, eyilikler yapmağa bizlerni teşvik etti, çağırdı. Allahnıñ merhametinen bu böyledir ve biz, elbette, şu Allahnıñ ediyesinden faydalanmaq kerekmiz. Recep ayı haram ay olğanı içün, ürmet etilgen bir ay olğanı içün, onıñ içinde de yapqan er bir savaplarımız bizge qat-qat savap ketire, yapqan günahlarımız de qat-qat günah ketirmekte. Bunı bilip, bulardan, günahlardan saqınmaq, er daim savaplı işler yapmağa tırışmaq kerekmiz. Ve aynı Aynıñ on ekisinde, yani daa doğrusı yanvarnıñ on birini on ekisine bağlağan gece, birinci cuma gecesi, Recep ayınıñ birinci cuma gecesi, bu Reğayip gecesidir, Reğayip qandilidir. Reğayip, arapça arzu etilgen, istenilgen, rağbet etilgen manasına kele ve bu ay da Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde buyurılğanı üzre mubarek bir gecedir, mubarek gecelerimizden biridir. Ona köre de bu ay, bu ayğa, Recep ayına, üç aylarğa em de birinci mubarek gecemiz olğan Reğayip gecesine kim barsa, yetse, elbette bunı bir fırsat olaraq qollamaq kerek. Bu gecede öz ayatını bir közden keçirmek kerek ve çoqça savaplı işler yapmağa tırışmaq kerektir, elbet. Üç aylar başında em de bir simvolik olaraq Reğayip gecesinde bizler ibadetnen başlasaq, öz ayatımıznı közden keçirsek, üç aylarğa eñ böyle aqqınen, kerek olğanı şekilde kirgen olacaqmız, inşallah. Daa soñra Recep ayınıñ, mubarek, haram aylardan olğan Recep ayınıñ soñuna doğru Mirac gecesi olacaq, Peyğamberimizniñ eñ büyük mücizelerinden biri kerçekleşken Mirac gecesi. Daa soñra Şaban ayı kelecek, Şaban ayınıñ ortasındaki bir gece bar, oña biz Beraat gecesi dep aytamız. Daa soñra mubarek Ramazan ayı kelip yetecek, eki ay qaldı aman-aman, eki ay Daa soñra Ramazan ayı kirecek ve Ramazan ayınıñ soñuna doğru Qadır gecesi olacaqtır. İşte, bular, bularnıñ episi bu mubarek vaqıtlarnıñ, em üç aylarnıñ episi, em Ramazan ayı, em mubarek geceler ve eñ degerli, qıymetli vaqıt bu Qadır gecesi olğan vaqıt, bular episi bizler içün birer fırsattır. Rivayetlerge köre, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerine keçmiş ümmetler aqqında tarif ete edi, añlata edi. Dey edi ki, eski vaqıtlarda insanlar, peyğamberler sizden daa çoq yaşay edi, biñ yılğa qadar böyle ve daa ziyade yaşağan soyları bar edi. Ve olar Allah yolunda ğayret ete ediler, namaz ete ediler, cihad yapa ediler, cenk ete ediler, er şeyni bere ediler Allah yolunda, yani o, bütün vaqıtlarını ayıra ediler. Ve sahabeler soradılar, Ey Allahnıñ Resulü, Peyğamberi, bizim ömürimiz ise olarğa baqqanda qısqa, biz nasıl etip o qadar savap qazanıp, qazanmaq mümkünmiz? Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Allah sizler içün öz merhametinen böyle mübarek vaqıtlarnı yarata. Yarattı, taqdim etti. Hususan, Qadir gecesi aqqında ayttı. Qadir gecesi ise biñ aydan daa hayırlıdır. Yani bir insanlıq ömründe 80 qaç yıldan daa hayırlı olması mümkün, böyle aytayıq bizler içün, eger biz onı bir fırsat olaraq qullansaq, ibadet etsek, Allah içün hayırlı işler becersek, İnşallah, sanki biñ yıldan ya da daa ziyade yaşağan insanlar ve olardan daa ziyade savap qazanmaq mümkünmiz. İşte, bütün bularnı qaçırmayıq, bu fırsatlarnı elde eteyik. Allahu Teala bizge qapılar aça, imkân bere, yapıñız, dey, menim razılığımı qazanıñız, savap qazanıñız qat-qat, biñlerce. Ve biz eger bundan faydalansaq, yapsaq, inşallah, Allahnıñ razılığına. ve Onıñ cennetine yetişirmiz. Quran-ı Kerimde Ali İmran suresiniñ 130-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Rabbiñizniñ mağfiretine, Rabbiñizniñ, Allahnıñ bağışlavına ve taqva saipleri içün, Allahtan qorqqan kimseler içün azırlanğan kenişligi kökler ve yerler qadar olğan cennetine aşıqıñız. Oña köre de bizler Allahnıñ razılığını qazanmaq içün, cennetke barmaq içün ğayret etmek kerekmiz, tırışmaq, tırışmaq kerekmiz. Ve oña köre de, yani Allahu Teala bizge mında emir ete, güzel işler yapıñız, güzel işler yapmağa tırışıñız, ğayret etiñiz dep buyura. Fırsatmı fırsat, sayğılı cemaat-ı müslimin, hayırlı işler yapayıq, Quran oqumağa ögreneyik, eger bilmegen olsaq. Quran oqumağa bilsek, çoqça bu mübarek vaqıtlarda Quran oquyayıq, çünki Qurannıñ er bir arifi içün eñ az on savap bar ve daa da ziyade olması mümkün bizim niyetimizge köre. Allahnı añayıq, Allahnı zikir eteyik, nafile ibadetler yapayıq, eñ başta Allahnıñ buyurğanı farz ibadetlerni, boyun borcumız olğan ibadetlerni yapayıq, künde beş vaqıt namaz, cuma namazları er kişiler içün, Ramazan ayında oraza ve buna ilâve olaraq özümizden de bir şeyler yapsaq, Allahqa pek tez yaqınlaşacaqmız, yani Allahnıñ sevimli qulları olacaqmız, inşallah. Ve İbadetler arasında bir de yañı şeyler ögrenmekni de unutmayıq. İlim, yañı şeyler ögrenmek, dinimizni ögreneyik. Çünki er bir musulmannıñ minimum olğan diniy bilgilerge saip olması kerek. Ve bundan da ğayrı, insanlarğa fayda ketirecek er bir ilimni özümizden soñ qaldırsaq, bu da büyük bir savaptır ve bunen beraber bir sadaqadır. Sadaqalarnı da bermege unutmayıq. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge aqqınen tabi olsaq, onıñ kibi yaşamağa istesek, şu üç aylarğa, hususan Ramazan ayına güzel azırlanırmız. Bizim maqsadımız, bizim musulmanların er birisiniñ maqsadı ne olmalı? Maneviy derecemizni bir insan, bir musulman olaraq daa da güzel derecelerge, daa yüksek derecelerge yetmek ve kelecek Ramazanlarğa qadar bunı saqlap qalmaq ve daa da ösmek, daa da güzel insan olmaq, daa da güzel musulman olmaq, inşallah. İşte, ürmetli aziz cemaat, elbette, büyük bir fırsattır üç aylar Bu üç ay, Ramazan ayı, em de olarnıñ içinde olğan mubarek geceler. Bu fırsattan faydalanayıq, ibadetlerimiznen, yapqan hayırlı işlerimiznen Allahu Tealâğa yaqınlaşmağa tırışayıq, dinimizni ögreneyik, dinimizni yaşayıq, qaidelerini yerine ketireyik, dinimizni yaşatayıq, dinimizni başqa kimselerge, qorantalarımızğa, evlâtlarımızğa, balalarımızğa, torunlarımızğa ögreteyik. Bir de Bir-birimizge, musulmanlarğa er daim yardımcı olayıq. Er bir insanğa yardım etmek mümkün, amma boyun borcumız, cemaatımızğa, musulmanlarğa yardım etmek, camilerimizni ayaqta tutmaq, camilerimizge sadaqa bermek, emegimiznen yardım etmek, ilimimiznen yardım etmek. Ona köre de biz cemaat olaraq devam etecek olsaq, bu bizim camilerimizge bağlıdır. Camilerimizge keleyik, camilerimizge er daim yardım eteyik. Yüce Rabbimiz kelecek afta başlağan Recep ve Şaban aylarını bizler içün mubarek etsin, bereketli etsin inşallah ve er birimizni amanlıq-esenlik içinde sağ-selâmet Ramazan ayına qavuştırsın, qat-qat savap qazanmağa, bu mubarek vaqıtlarnı qıymetlendirmege, faydalanmağa nasip etsin. Yüce Rabbimiz er birimizge amanlıq bersin ve tınç-aman olaraq qorantalarımıznen beraber yaşayıq, dinimizni küteyik, Allahnıñ razılığına yeteyik. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.